Сибай ҡалаһы музейы хеҙмәткәрҙәре Башҡортостандың халыҡ шағиры Рәми Ғариповҡа 90 йыл тулыуға арналған флешмобҡа ҡушыла. Мин дә булмам бер көн, дуҫҡайҙарым, Йәнем китер осоп күктәргә. Һеҙгә бары йырым ғына ҡалыр, Серем ҡалыр, бәлки, күптәргә. Мин ер инем, ергә баҫҡан саҡта, Мин күк инем, күккә баҡҡанда. Мин ут инем, дөрләп ут янғанда, Мин һыу инем, йор һыу аҡҡанда. Мин үткән дә, киләсәк тә булдым, Бөгөнгө лә булдым, бөтәһе. Тик бөтәһен нисек ҡалдырырға, Бөтәһенән нисек китәһе?